Margie Balonso and family. Pasasalamat ni Morada Barrios and family. Pasasalamat kay Alex and Ray Mendez sa kahagadan ni Mr. Alex and Mrs. Norma Mendez. Pasasalamat man ni Marlon Guades and family. Pasasalamat man ni Sarah. Para sa mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Charmaine Joseph, sa kahagadan ni Carlo Magno Diaz and family, para sa kalag ni Carlos, sa kahagadan ni Dadet Yanson and children, para sa kalag ni Onofre, sa kahagadan kang Sepcon family, para sa kalag ni Omeriano, sa kahagadan kan Akendi family, para sa kalag ni Kaloy, sa kahagadan kan Los Baños family, para sa kalag ni Encarnacion in Hostino, sa kahagadan ni Mera Chan, para sa kalag ni Dante, sa kahagadan ni Dina Llanera, para sa kalag ni Mercy, sa kahagadan kang Gabinya family, para sa gabos na kalag, sa kahagadan ni Salvacion Ariola, para sa gabos na kalag, sa kahagadan ni Marlon Guades and family, asin para sa gabos na kalag, sa kahagadan ni Sarah.
Sa giraray, Diyos mahay na aga sa indugabos mga tugang. Ngunya na sa ikalima na kitang Domingo, kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Si Jesus nagkamit nin mga halimbawa, manungod sa ubas asin sa sanga, na kung sain ipinapahiling sa tuya, ang kahalagahan kan pagiging konektado ta sa iya. Siya ang ubas, asin kita ang sanga. Day kita magbubunga, kung bako sa paagi nyaman sana. Siring man sa satuyang espiritual na buhay. Ngunyan, inaagyat kita kang kagurangnan na magtiner sa iya. Sa paagi kan satuyang pag-ako, kan sa iyang mga tataramon, na tunay na nagbabago kan satuyang buhay. Ang satuyang selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Francis Binaya. Matindog na po kita asin sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Punin niya ito ang selebrasyon sa ngaran kan Ama, kanak, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Kristo ang kagurangnan ta, ang pagkamo at kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ika-5 Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat ti Kristong kagurangnan. Sa mga pagbasa sa Domingong ini, siring man sa Ebanghelyo, padagos kitang pinapagirumdom kan sa tuyang relasyon sa mahal na Diyos. Ang bulag sa kagurangnan daing mahahaman. Alagad ang padagos na nakakabit, padagos na relasyon, ipinapangako ang buhay na daing kasagkoran. Hagadon niya to sa misang ini, nalugod mga tugang, sa satuyang arualdaw na paghinguwa, padagos niya to namamatean, asin maikonektaran sa tong sadiri sa mahal na Diyos, ang pinagigikanan in kusog, asin in buhay.
Ngunyan mga tugang, tanganing magkanigo kitang makisumaro sa banal na selebrasyon, sa tuya poromdomon asin pagmundoan ang sa to mga kasalan. Maghagad kita nin kusog asin kapatawaran sa Dios ning pagkamot. Sa kapakumbabaan nin buot, sarabay po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na ding kasagkoram. Amen. Gloria in excelsis Deo. Yan sa Diyos sa kaidason. Sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka. Pinapasalamatan mi ka, huli ka nakula mo, kamurawayan, kagurangan ni Diyos. Diyos, Cordero ka Diyos, aki ka naman. Ang nagpapara, ang mga kasala, dan pinabang. Tuhan naman, karaki kami. Ang kasananan, ikasanan, kagurangan, kasanan, urot, kayang Aso Kristo kay Bata, Espiritu Santo. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan hasinding kasagkoran, danay na hamanon mo sa muyan sakramento kan Paskwa. Tanganing an mga pinagkanigo mong baguhon, huli kan banal na bunyag, magdulot kan dakol na bunga sa tabang kan say mong pagbantay.
as sinitugot mo na makaabot sa mga kaugmahanin buhay ni ring kasagkoran. Huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Minsan si Pablo nagkasala. Inako siya nin bilog kan mga disipulos. Inisarong pagpahiling sa satuya, manungod sa grasya asin pagkaherak ni Kristo. Tinudukduan kita ngunyan, asin inaagyat, nakaguson ang mga tawong naghihinguwang magtalikod sa kasalan, asin nagmamaawot na maghampang sa Diyos. Siring na ang Diyos, enot na nagpatawad sa satuya. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Pagdatong sa Jerusalem, nagprobara si Saulo makihalubilo sa mga disipulos. Alagad natatakot si Dagabos sa iya, dahil nagtutubod na disipulo siya. Kinuha ni Bernabe, dinara siya sa apostoles asin isinaysay sa inda, kung paano nahiling ni Saulo sa dalan ang kagurangnan, na nagtaram ngani sa iya. Asin kung paano kaparangkang naghulit si Saulo sa Damasco sa ngaran ni Jesus. Kaya nakaiba-iba ninda siya, naglalaog, nagluluwas sa Jerusalem. Parangkang nagtataram sa ngaran kan kagurangnan. Nakikiulay man siya asin nakikidiskusyon sa mga Helenista. Alagad hinihinguan ninda siyang mapara. Pagkaarami ininggayo kan mga tugang, hinatod siya sa Cesarea, asin isinubol sa Tarso. Ang simbahan sa bilog na Judea, Galilea saka Samaria, matuninong, naguuswag asin naglalakaw sa pagkatakot sa kagurangnan, asin nagdadakol sa ranga kan Espiritu Santo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Halea sa imo ang sakong umaw sa dakulang pagtiripon. Ang sakong mga panata uutubon ko sa atubang kan mga may pagkatakot sa imo. Magkakakan ang mga mapakumbaba asin mababasog. Uumawon ang kagurangnan kan mga nakikihumapot sa iya. Mabuhay ang sa indong puso sagkod lamang. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Makakagirumdom asin mabalik sa kagurangnan, ang gabos na puro kandaga. Magsasamba sa atubang niya, ang gabos sa kapag-arakian kan mga nasyon. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Siya sana ang sasambahon kan mga nagtuturog sa daga. Sa atubang niya maglulukmo ang gabos na naghihiling sa alpog, asin ang sakong kalag, sa iya mabubuhay. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Ang sakong mga ginikanan maglilingkod sa iya, isasaysay kan kagurangnan sa mga maabot na kapag-arakian. Ipag-uusipon ang sa iyang kasuriputan sa banwaan na namumundag. Gibo niya. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Sa ikaduwang babasahon, tinatauan kahalagahan ang pagkamuot sa gibo asin sa katotoohan. Inaagyat kita ngunyan na ipahayag asin ipahiling niya to ang satuyang pagkamuot asin pagtubod sa paagi kan satuyang mga gibo asin pagiging totoo sa satuyang mga buhay. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Juan, mga aki kong padangat, dahil kita mamuot sa tataramon ni sa dila, kundi sa gibo asin katotoohan. Digdi maaraman ta na sa katotoohan kita asin sa tubang niya, mapapatiwala ta ang satong puso. Minsan pasalaon kita kan satong puso.
Urog kadakula ang Dios sa tuyang puso, asin aram niya ang gabos. Mga namumutan, kung dai kita sinasala kan sa tung puso, igwa kitang saring buot sa Dios, an anuman hagadon niya to, makukuha ta sa iya. Huli ta inuutob ta an sa iyang tugon, asin ginigibo ta an ayon sa iyang buot. Ini ang sa iyang tugon, magtubod kita sa ngaran kan aki niyang si Yesu Kristo, asin magkaminirot mootan siring sa itinugon niya sa to. Ang nagutob sa iyang mga tugon, nagdadagos sa iya, asin siya sa iya. Di ta aram na magdadagos siya sa to, sa espiritu na itinaon niya sa to. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa mga disipulos, Ako ang tunay na balagon, asin an sa kong ama, iyo an paraataman. Ang lambang sanga sa sako na dai nagbubunga, hinahali niya. Asinan gabos na nagbubunga, linilinigan, tanganing urog na magbunga. Kamo malinig na, huli kan tataramo na isinabi ko sa Indo, magdagos kamo sako, asin ako sa Indo. Siring na ang sanga, dai sadiri makakapagpabunga, kon bako padagos na yaon sa balagon. Siring man, dai kamo. Kunday sako magdagos. Akuan balagon, kamo an mga sanga. Ang nagdadagos ako, asin ako sa iya, ini ang nagbumunga ning dakol. Hulit akon mayo ako, mayo kamong magiginibo. Anday sako magdagos, itatapok sa luwas siring sa sanga, asin maaalang. Titipunon sinda, isasapog sa kalayo, asin masusulo. Kung magdagos kamo sako, asin ang tataramon ko magdagos sa Indo, an ano man nabuot nindo, hagadon nindo, asin mapapas sa Indo. Digdi napapamuraway ang sa kong ama, na magbunga kamo nindakol, asin magikong mga disipulos. Mga tugang marhay na bareta kan sa tong kagurangnam. Pag-umaw sa imo Kristo. Diyos maray na pagkaaga po sa Saindugabos, mga tugang, ikalimang Domingo, kaining panahon kan Pasko nin pagkabuhay liwat ni Kristong kagurangnan. Ang mga pagbasa mga tugang sa Domingong ini, padagos na maging patugmadan kan sa tuyang paghurop-hurop, asin lugod padagos kita kaining isubol na maging disipulo ni Kristo na nabuhay liwat sa mga gadan. Mga tugang sa ikalimang Domingong ini, nadangog niya to sa Ebanghelyo ang padagos na pagpapamidbid ni Kristo sa simple asin nasasabutan kan mga ordinaryo asin kan kadaklam. Ang pagpapamidbid niya, mga tugang bilang balagon
asin kita na mga disipulo, mga nagsusunod sa iya, iyoan mga sanga. Kan mga nakaaging aldaw or nakaaging Domingo, nadangugman po niyato ang pagpapamidbid ni Jesus bilang ang marhay na pastor. Sinabi niya, ako ang marhay na pastor. Siring man mga tugang ang pagpapamidbid ni Kristo na siya ang tinapay nin buhay. Ako ang tinapay nin buhay. Sa Domingong ini, nadangog niya to ang pagpapamidbid ni Kristo bilang mga tugang sinabi niya, ako ang balagon, kamo ang mga sanga. Kung sa tuyang hihilingon, mga tugang, pinapahiling, pinapamidbid, inaako ni Kristo. Magayuno natataramon, ako. Mga nagkapira pa ini, mga tugang, na mga sinasabi niya to sa English, I am saying. Sa Griegong tataramon, ego eimi, ang pagpapamidbid ni Jesus. Malangani sa Ebanghelyo ni San Juan, nyaon pa mga tugang, ako ang pintuan kang turil. I am the gate of the sheepfold. I am the way, the truth, and the life. Mga pagpapamidbid, mga tugang, I am. Kung sa tuyang babalikan, asin hihilingon, ang lumang tipan. Mga tugang si Moises, kanyaon siya duman sa lantad, may sarong tinanom na nasusulo na dai natutupok, may boses na nagpamidbid. Hinapot ni Moises kung kisay ito. Ano ang sabi mga tugang kang boses? Ako, si ako. I am who am. Pagpapamidbid mga tugang kang Diyos ki Moises. Asin ang Diyos na nagpamidbid ki Moises, mga tugang, sa lumang tipan. Nagpamidbid na ako, iyo si ako. Kan paglaog niya to, mga tugang, sa bagong tipan, ang pagpapamidbid na ito, nagkaigwa nin pandok, nagkaigwa nin figura, nagkaigwa mga tugang nin persona. Ako, ang marhay na pastor. Ako, ang tinapay nin buhay. Ako, ang balagon, kamo, ang mga sanga. Buot sabihon, kung sa tuyang hihilingon, ang kabilugan kan banal na kasuratan, mga tugang, si Kristo nagpamidbid, ang mahal na Diyos nagpamidbid, kang enot na panahon, once upon a time. Asin mga tugang, kan paglaog, kan bagong tipan, nagkaigwanin pandok, ang pagpapamidbid na ito, na si Kristo, iyon kapanoan, ang alitoktok kan pagpapamidbid nin mahal na Diyos. That Jesus is the pinnacle, the summit of God's revelation. Jesus is the end of God's revelation. Pagpapamidbid ni Kristong kagurangnan. Mga tugang pinapahiling, asin pinapasabot sa satuya, na ang pagpapamidbid ni Kristo, ang pagpapamidbid nin mahal na Diyos, dahil natatapos, asin padagos siyang nagpapamidbid sa satuya. Sa puntong ini, mga tugang, kan satuyang buhay, ano po, kiisay ang mahal na Diyos sa satuya. Who is Jesus? Kiisay ang kagurangnan, kiisay ang Diyos sa satuyang buhay. Ang iba sa satuya, mga tugang, ang pagmidbid sa Diyos, garo po harayuon, halang kawununonon, na minsan mga tugang minahiling paguna ta, pinagdudungaw kita sa nakang Diyos na ini. Na ang Diyos uya sa kalangitan, nagdudungaw, nagbabaldes kan sa tuyang mga kasalan, naghahanap kan sa tuyang mga sala,
naghahanap kan sa tuyang mga kakundian. An iba mga tugang ang pagkamidbid, ang pagpapamidbid sa saiya nin mahal na Diyos, mga tugang iyungani ito na sinasabi niya to, nagarubaga po ATM machine. Ano po ang ATM machine? Kung kasuarin ka makuaki kwarta sa kakamarani. Pag day mo na kaipuhan ang kwarta, day mo na kaipuhan mga tugang ang ATM machine, mahali ka na dahil may daradara ka ng kwarta. Na minsan ang pagunataan mahal na Diyos, hagadan sana. Pakatapos tang maghagad, mahali na kita. Na pagunataan mahal na Diyos, mga tugang, dut-dutan sa mapindot kakangpin. Pakatapos mo mapildit supin, tapos na maluwas na sa kwarta. Magibo kita ki mga manlain-lain na pin. Ma-offer ki bunay, papatuson ki pula, papatuson ki blo, papatuson ki mga manlain-lain na patos, mga tugang, ma-offer ki batag, kung ano-ano pa man na pinagigibo, na kung baga minsan, kung sa tuyang ihilingon, ang Diyos garutig susuhulan. Ano po? Alagad ba ko iyo ini? Ang nagpapamidbid sa tuya. God reveals Himself as a God of love, a God of compassion, and a God of mercy. Na ang Diyos na inipano nin pagkamuot, na maski day ka magtaram, aram na ning Diyos ang sa imong kaipuhan. Maski day ka maghagad, itataonin mahal na Diyos ang sa imo mga tugang na kaipuhan. Ano sanang magayunon na ipinapagirumdom sa satuya, mga tugang kan pagpapamidbid na ini ni Kristo. Nalugod magkaigwa kita nin hararom na relasyon sa iya. Nalugod ang Diyos na ini, mahiling ta mga tugang na bako sa na ATM machine, bako sa ng genie, bakong pulis, o kung ano pa man mga tugang. Alagad mahiling ta ang Diyos na ini, Diyos ni pano nin pagkamuot, pano nin pagkaherak, asin siring man mga tugang, Diyos na kayang bayaan ang sa iyang pagka-Diyos, tanganing makisumaro sa satuya, damayan kita sa satuya mga tugang na pinag-aagihan, na kaugmahan man, siring man, kamunduan. We have a God who continuously loves us, who journeys with us, as in siring pinapagirumdom, nyaon ako sa indo, sagkod sa katapusan kan kinaban. Pero mga tugang anhapot, nata kadaklan na beses nalilingawan, asin minasuway kita sa balagon na ini. Nata minsan mga tugang, day kita nagbubunga, day kita mga tugang nagtatao kan bunga na hinahagad sa satuya. Siguro dahil mga tugang ibaman ang balagon na satuyang nakakabitan. Ibaman na balagon ang satuya mga tugang na nadudumanan. Asin ano po ini? Iyo ini ang balagon kan kinaban. Bako ang balagon ni Kristong kagurangnan. Ang balagon mga tugang kung sain dapat kita nakakabit, hinahagad sa satuya ang bunga nin kapatawaran. Sa enot na pagbasa, nadangog niya to ang pagbasa hali sa libro kan gibo kan mga apostoles, mga tugang. Asin ano ang bunga na nahiling ta? Ang nakakabit ki Kristo, mga tugang nagbubunga nin kapatawaran. Si Saulo, aram niya to, nakadakol niyang pinaggagadan kan panahon na mga Kristiyano. Nagisang saro sa naghahanap kan mga Kristiyano kan panahon. Asin siya sa iya mga tugang na pinaghahali, pinaggagadan ang mga Kristiyano. Alagad mga tugang kan magkaigwanin konbersyon si Saulo, naging Pablo. Ano ang naging disposisyon kan mga apostoles kan satong kagurangnan? Nyaon ang pag-ako, nyaon ang pagpapatawad. Ang bunga, mga tugang, kan sanga na nakakabit sa balagon, iyo ang bunga
nin pagpapatawad. Magayunon man mga tugang pakahilingon, asin pakaatid-atidan ang satuyang mga buhay. Igwa na daw po kita nin bunga na arog kaini. Naglalaog na daw po kita. Nagbuburak na daw mga tugang ang sanga. May putot na daw. May saradit na daw mga tugang nin bunga ang satuyang mga sanga. Bunga nin pagpapatawad. Asin mga tugang, ano ang minasunod na bunga kan pagpapatawad na ini. Dinadara kita kan ikadawang bunga, iyo po mga tugang an katuninongan. Katuninongan na dadarahon kita sa mas hararom na bunga, mga tugang. Iyo po ang pagiging sarong komunidad. Komunidad na nagkakasinarabutan, komunidad na naghihiriras-hirasan, komunidad mga tugang na nakasentro, nakagamot sa pagkamuot nin mahal na Diyos, na si Kristo iyo ang sanga kita, or si Kristo iyo ang balagon kita ang mga sanga. Mga tugang, sa inpo kita nakakabit na sanga, baka sa kinakban, baka mga tugang sa kinakbanon na balagon. Ano ang mga bunga kan kinakbanon na balagon, mga tugang? Imbis kapatawaran, ano ang bunga ka ini, mga tugang? Nyaon ang pagkabaranga. Padagos na paglaog sa paghararom kan dagit, padagos na paghararom kang hinanakit, mga tugang, na minsan minadara ini, mga tugang, sa bunga nin iriwal day pagkasinarabutan, pagkabaranga, iyuan katapusan. Mga tugang, sa ikalimang Dominggong ini, padagos kitang pinag-aagyat, asin pinaghihinguwa, na lugod magkonektar, magsabay sa balagon nin buhay, iyo si Kristo na sa tong kagurangnan. Lugod igwana nin bunga, igwana po mga tugang nin prutas an satuyang mga sanga. Dahil makatakot asin yaon an padagos na pagirumdom sa tuya ni Kristo. Anday nagbubunga, pinuputol, naaalang, isinusugba sa kalayo. Lugod padagos kitang magbunga, tanganing ikahiras niya to an buhay, padagos na makisumaro ki Kristo na iyo an balagon, asin lugod kitaan mga sanga, padagos maghiras nin bunga nin kapatawadan, bunga nin katuninongan, bunga nin pagkasararo, asin magilugod kitang sarong bunga nin nagkakaminuruotan na banwaan. Amen. Matindog po kamo, ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sa sarong Diyos, Diyos. amang makakamhan, kaglalang langit asin kandaga. Asin kay Heso Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli sa ka ni kapangyarihan ng Espiritu Espiritu Santo, na Namundag magdag kay Berhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin iluminubong. Huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, nin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. tiripon sa kagurangnan bilang sarong hawak nin mga parasamba. An balagon asin mga sanga, may pagsari kitang magdulot sa Ama, kan sa tuyang mga pangangaipo, an sa tuya pong simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi.
Tanganing ang simbahan, magkasararo na maging sarong tunay na komunidad na nagbubunga nin pagkamuot asin katuninongan. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing bilang mga sangan kan balagon, putulunta ang mga daing pakinabang, asin paurugon ang mga marahay sa satuyang buhay. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang pagkamuot, bakong mga tataramon, kundi tunay asin buhay na nagrurumpag kan mga ulang, nin pagkaungis asin pagbasol. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing bilang mga Kristiyano, sa ngaran kan pagkamuot ni Kristo, magsanggawad kita sa mga naghehelang, mga nagsusulo-sulo asin mga isinikwal sa satuyang komunidad. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makapahingalo na sa Diyos sa God paman. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, giyahan mo kami sa dalaning tunay na liwanag. Mamatian milugod ang kusog kan sa imong kapangyarihan, mantang naglalakbay kami pasiring sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa kuasinan sa indong atang magkanigong ako o nin Diyos, amang makakamham. Akoon man lugod ngang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog na banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibo mong mga kasumaro kan saro asin nangungurog na pagka-Diyos, sa bagsik ining sinasambang pagtinautauhan kan sakripisyo. Nakikimaherak nagibuhon mo tanganing siring na minibinmidmian sa imong katotoohan, kami man lugod makasunod kayan, huli kan mga marhay na ugali. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na iharubay, orog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus, asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes asin mga angheles na potestades, nag-aawit kanimno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Manang, ang kagurangan Diyos.
Diyos ni ang langit asin kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Paladanan minalipin. Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana Hosana, Hosana sa kaitasan. Kagurangnan, ikanangganan banal, burabunin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuaning tinapay asin pagpasalamat binaakini. Itinaos sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya manin kalis sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tinan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Ipagrukyaw niya to ang misteryo na sa tong tinutubod. Pamaretan niya mo ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kang tinapay nin buhay asin kaining kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaher kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sayang banal na esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos na kaitu pa nagpagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanyamo na yaong kasalangit, Panalo ang ngaran mo, agdatong ang kadipan. Mangyari ang buot mo sa daga, sa langit, ang sa mong kakanon sa arualda. Itao mo sa muyang niya, asin patawaran mo sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyang. Asinare kami pagdarasas, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Maging danay na talingka sa kasalan na simanligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Ang kadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Jesucristong kagurangnan ni ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa saindo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa saindo. Hari paghilingan sa mga kasalan kundian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan sa tong kagurangnan, danay na mapa sa indo, sagkod paman. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kamo ning katuninongan. Peace be with you po. Hawak kasi ng Lord ni Kristo, nagdaraman lubot sa buhay, ikasagpurat sa gabos ng mga nagurangan sa pag-abot sa iyong hawak kasi din sa iyo. Kan kinabang, awin kami. Mga tugang uya sa Jesu Kristo ang tinapay nin buhay,
An kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag maumayan. Pangatamanon kita kan hawak asin dugo ni Kristo sagkod sa buhay na daing kasagkora. Amen.
Mamibi kita. O Diyos na makakamahal na sinding kasagkoran, Ika na nag-andam sa mo para sa buhay niling kasagkoran sa pagkabuhay liwat ni Kristo. Padakula sa samo an bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panoa an samong mga puso kan kusog ni nakakaligtas na kakanon, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita. Magkakaigwa po ng kadawang kolekta para sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tong parokya. Mga paisi. Sa Mayo 1, iniimbitaran po ang gabos na makisumaro asin magpartisipar sa inang Magayon Maritime Procession, asin Grand Marian Procession. Ang schedule of activities, iyo po ang mga minasunod. Alas 4 an aga, misa sa Pier Canhoroan. Asin isusunod tulos ang prosesyon sa dagat, poon tiwi, sagkod sa Sawangan Park, Legazpi City. Alas 12 ang udto, pagsabat sa Sawangan Park, asin pahingalo. Pag alas 4:30 kan hapon, misa konselebrada, na papanginutan ni Bishop Joel Bailon. Pag alas 5:30 o pakatapos tulos kan misa, inang Magayon Grand Marian Procession, poon sa Wangan Park, Sagkod Albay Katedral. Sa Mayo 4, alas 5:30 an hapon, an misa. Asin isusunod tulos ang inang Magayon Grand Aurora, poon Albay Katedral, Sagkod St. Rafael Parish, Legazpi City. Iniimbita naman po ang gabos na magdalan kanhoroan a Bicol Musical, base sa obra ni Mr. Abdon Baldi Jr., an istorya kan walong milagro ni Nuestra Señora de Salvacion. Ang aldaw ng pagtatanghal asin venues, iyo po ang mga minasunod. Sa Mayo 10, alas 6 an Banggi, Ibalong Centrum for Recreation, Legazpi City, para sa 2nd District Audience. Sa Mayo 17, alas 6 an Banggi, Bicol University Tabaco Campus, Tabaco City, para sa 1st District Audience. Sa Mayo 24, alas 6 an Banggi, Ligao City Gymnasium, Ligao City, para sa 3rd District Audience. Ang ticket po available sa opisina kan parokya, sa Bita Katolika, sa Marian Exhibit sa Ayala Malls and SM Legazpi. Sa pagsuporta po, makakatabang kamo sa pagtugdok ng Essential Pilgrim Facilities sa Oroan, bilang pag-andam sa 250 years anniversary kan debosyon sa 2026. Mapapakusog ta po an ina sa kada harong, programa kan Diocese kan Legazpi. Para sa iba pang mga detalyes, magpalo po sa Oroan Church Facebook page. Madadangog o mababasa man po ang mga updates sa Radyo Veritas Legazpi, asin iba pang partner radio station and news media outlets. Salamat man po sa nagdonar kang nakaaging simana. April 25, Anonymous 700 pesos. April 27, Anonymous 500 pesos, 200 pesos, asin 300 pesos, asin 400 pesos. Ang nagpapaisi asin ang nagpapasalamat, iyo po si Reverend Father Leandro P. Morillo, Cura Paroko. Salamat po. Matindog na po. Iniimbitiran ko man po kamo sa Mayo 2, Huwebes, alas 6 nin Banggi, digdi po sa Good Shepherd Hall para po sa formation kan Catholic Faith Defenders. Pagpapahararom kan sa tuyang Kristiyano asin Katolikong pagtubod. Kaya kung iba po kamong panahon, magbisita asin makisumaro po sa formation na ini kan Catholic Faith Defenders. Alas 6 nin hapon sa Huwebes, Petsa 2. Salamat po.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Sa pangataman ni San Rafael at sa tuyang patron, bendisyonan kamo asinan sa indong mga namumutan kanama, aki asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo asin padagos na mamunga. Salamat sa Diyos.